26 arni, arni kangsam 3:30 baji along lo. Neli ke anuttin aphan chethan tekang si belek belek ason si te ke than tekang. Neliphan nangthan tekang ke bojar damji, ham bojar chukri dunji pusi neliphan nangthan tekang. Oh, neli ta hem nangli pame bilang ha tovar beng beng si poisa nangkepon. Neli enpon. Iki dolo. Abang ke. Oh, lapulo osomar ta do, osomar ta bihek lang. Labang ke pado-ik-elo pu pulo. Neli ahin pen ta. Ke neli ta kam ta choklem thai dam longledetlo. Hem si do nanglelo. Ala si bang thu pute neli ta aphrang ateng kam choklem longpo pulo. Neli ini ke gari si solai dun. Dak Bongaihat gari. Phone ke ot, ot ke he. Ke thekdun longle. Muthe phone atong he theklong. Kata ardeng kata phone dolo. Labang ke. Kecho ni arni ta kecho kejun thangta neli padikdar de pina. Pu kelo. Oh. Alang puthot chevang thu pute neli ta ko kam pen thu longpo. Ante Kache Terangpi. Bar plot ta non abang ke nahok le do ta chevang asonte mepar pulo, oso ta lana thekthe bihek lang apot jo. Hala arloso abang ta jojo te kaite ta kachiru pai kachiri lok lasi. Nahok le do ta vang asonte mepar pusi neli ahin pen ke pulo. Kachebohong kachingche ke neli ahin pen ke kaiketa thekdun longle. Kachebohong ahin ke avepin latum aning chingsam-o laso dak. Kaiketa neli kachebohong ke thekdunde. Alang abang si tan ongte ne sopo aphan kangchek thuthu. Pe ari ta kopisi ning kehang mata kehang aling ta vanpi laplo. Ke-en nangji an ta do. Lason nangji pu ta vanpi. Alang pen bojar sojar le dunji pusita poisa le hang ta. Alang si bojar sojar ta dunbom si ajat ta han bojar ta alang si kuriri lo. Bisi lo. Ajo. Ajo ta chirulo apai aphan chiripo. Anke inut amahang lang, inut amahang langpo apai kalidetpo anke chiru-ipo. Ante. Lang chojur lang. Ante. Non ke lason gakhir le kujem si nampilo. Kelang de. Thekthedet lang ja. Ante. Ningkan isi ra chiklo jon thom ne lo. Oh. Helen Hansepi. Oi di. Ante. Ante. Nangsi. Ante. Langma ma puno. Langma. Nahok le do ta di. Ke chingtungpiklo di. Te nangmen ke? Mirji. Mirji. Ko-an arta dopo la ya di. Vangun pulo ke di nang,